L'assessôr regjonâl Barbara Zilli e je in Argjentine par celebrâ i 147 agns da la rivade dai prins emigrants glemonâts intal paîs. Da lis tapis ancje la zone di Castelmonte, che e je ancje une parochie dulà che al à sede il santuari cul stes non, diret di pre Claudio Snidero. Il predi al à metût sù une scuele professionâl, il Centri Educatîf Castelmonte, frecuentât in dì di vuê di 1500 personis. Bon, jo ringrazi verementri di cûr cheste visite che mi dà entusiasmo a continuâ cheste opare. O mandi un salût a ducj i furlans che a stan là, però se a àn voie di vignî a cjatânus, benvignûts, e grazie di dut par chel che a fasin par me. E bon lavôr a ducj. Grazie, don Snidaro, parcè che chi nô i sin braurôs di sei furlans, si vin cjatât achì ducj i valôrs dal lavôr, da preparazion, da voie di riscat che tancj furlans tal mont a àn portât, ma che cun don Snidaro a son ben condensâts. I vin fat une visite une vore importante a chest centro che appunto al à 50 cors, al ospite tantissims personis adultis che a si inserissin tal mont dal lavôr grazie al model Castelmonte. E quindi chest al è un ringraziament, il gnestri, che i volìn fâ a don Snidaro e a ducj i siei colaboratôrs par dut l'impegno di chescj agns par dâ un futûr a cheste int.